Kardom, neliphan KAT News lapen News Fast Karbi Anglong neliphan nangkehumri ik apot, neli ning aklong pen nangchori ik piklo. Neli men ke Sarpinpo Bey, neli po amen Karlitang Boron Bey, lapen neli pei amen Sangpi Homsera Timungpi, neli rong ke dak Diphu, Chipong Sajir, ward number 12. Nanglitum korte bang ko-an do? Neli korte banghini do, ingjir ave, pinso inut dolang neli pen kebi. Tangte nangli kethe keding ke konat ini dak Chipong Sajir ma mate? Dak Diphu Chipong Sajir ma. Diphu Chipong Sajir ma di. Tangte nangli kacharli non ko-an angleng alongsi dolo ma lapen ha kecheng pen non an nangli nangpachini dun? Neli kacharli cheng ke dak Diphu, nursery up to class 5 dak Diphu Don Bosco Junior, Don Bosco School. Lapen aphi tu class 6 to 10 abang ke dak JNV Diphu pensi neli matriculation chepa-unlo. Aphi tu neli ningkan isi Saint Anthony Darjeeling ta charlilang, science stream nat, amat neli ninghang abang commerce stream nat. Komantu tu aningkan? Neli 2015 aningkan si dak Saint Anthony charlik dun iklo, Darjeeling along. Aphi neli ninghang abang ke commerce nat ninghang ikpik amatsi hadak dak abang pen dak ako Guwahati commerce nat dunsi KC Das Commerce College along pensi 12 angdeng mane higher secondary abang chepa-un dunlo. Matric angdeng ko-an aningkan si nangli? Matric angdeng. Higher secondary angdeng ko-an aningkan si? Matric angdeng neli 2015 si ke-un. Lapen higher secondary ke abang ke 2018. Pi stream mo? Commerce nat. Commerce nat di. Tangte lapen aphi abang konat college nangli charli? Lapen aphi tu neli ningkan isi KC Das Commerce College along B.Com charli dunlang. Aphi neli entrance exam tokdunlo Banaras Hindu University mate Uttar Pradesh along lo. Neli ST angbong, All India ST angbong pen first rank chepadun pen neli ninghang a-course longlo. Long pen neli office management specialization mane la commerce nat lo, administrative a-line nat lo. La charli dun pen 2018 aningkan admission dunlo, 2021 degree chepaklerlo. La charli bom ahut ta neli internship ta klemlang dak Karbi Anglong Autonomous Council, SSA mate la Samagra Shiksha along, 2020 aningkan. Dak SSA mane la MIS District Coordinator Prasanta Bora lapen Joint Secretary Nirupama Timungpi along ta neli kam klem dunlonglang. Lapen aphi abang ke? Lapen aphi dak degree tangdet pen ako neli entrance tokdun thulo, CAT exam mate Common Aptitude Test. Lake management isi mane test lo, mane la MBA charliji pute laso exam abang clear nangji. Clear clear pute laso admission ahok ta longdunde. Amat neli abang kopai keme pen clear dun ikchit amat neli MB Finance nat lata India pen kachethang klong university lo, top 30 business school along neli seat chepalongdunlo. Dak pen la finance a-course nat lo, lapen 2023 abang ke dak pensi complete iklo. 2023. 23. Lapen aphi abang? Lapen complete pen neliphan pre-placement campus pen offer nangpilo, TCS mate Tata Consultancy Service, isi abang ke Infosys lapen ekta Reliance. Amat dak kethom pen ne langlaplo, package abang ke high pikpik. Timba kethom company ta. Sitame la koson la adim location abang ke helo pikpik. Bangalore, Delhi, Chennai, lapu angse. Package abang ke around 15 lakhs to 20 lakhs package ting offer eh. Amat neli abang lo bihek pen ta honglok si do, amatsi Guwahati abang si ne location abang choose longlo. Amat dak abang ke latum nangpulo, dak abang package abang ke komche di. Pelo sitame neli abang choklo, pelo neli abang ta hem pen tebok het. Neli pei ta inutvet. Pene chelang longpo amatsi neli ta dak Guwahati abang jolo, dak abang ke package abang ke pulo mesen up to 10 lakhs si. Insurance ahin abang nangli langpo mo pusi la insurance aputhak nangli pachiniji? Oh, insurance abang langdam pulote non 21st century ke akenangsot. Modi isi pene do vision do 2050 an ke mane insurance for all. Mane sob ta insurance dolap tangpo. Lasi insurance pi apotsi kenangsot mane ke emergency cases ahut pine chetonglok pute la insurance ke akam thepik. Non son gari accident det putame, kopine gari damage det putame nang insurance le dolo pute free of cost pen company pensi nang bonai ikpik lappo. Without any cost lalo. Guys along join dundet pen 2-3 weeks neli Mumbai along ta training enlang. Training mane induction program lo. Hadak along Reliance company chairman, board of director lahai atum pen introduction chepachini lahai lo, business lahai, pipima strategy lahai alam nangthanlo. Dak pen neliphan along along ta nangtoilang, Delhi, Bangalore ta nangtoilang. Hadet apisi dak Guwahati abang ke final posting abang ke dak Guwahati. North East angkang along nangli si non mate langponbomlo Reliance company along pen abang ke. Oh, kalang lo. Te ladak along abang ST along pen bang ko-an do? Neli kelangdam putangte ST kali, tribal ta avepin. Langdam-e pute sob Bengali, Bihari, Marwari atumsi insurance industry along ke cheraidet. Laso ta neliphan ta nangpu lake thi atum ta nangli helo, dak tribal angbong pen ke la-an top management along la-an, koson lo, a-field position along nangkelongdun ke pu. Ata. Nangli konat alat state ha kelang ke? Neli state kelang ke Assam, Mizoram, lapen Tripura. Tripura. Longthom hali. Longthom. Charlibom un ahut, BBA, MBA kacharlibom un ahut, haladak kedo kethak kopuson. Athe ongdung arat atum chethang doje hadak kedam, kedo damlo pute kedo kethak. Kadokave kesung kesiksak do lapen monit atum phereri titi. Si nangli hadak kacharli pensi nangli non pini lapu-an angdeng nanglelo. Lasi non abang ke nangli hadak kedo un ahut, kacharli un ahut pine kesiksak ba kedo kethak koson. Laso aputhak nangli. Neli kematha ateng te kesung abang ke ave. Hadak le damthu rok te hadak abang ke facility abang ke dothupik. Dak kan ma facility kipi hadak ke kan times lang. In terms of facility, in terms of sa, koson lapu fees hai ta. Non son example, BA fees dak along ke, ne chini ateng pute, more than 1000 si per semester ta ke-en. Hadak Banaras Hindu University nang entrance exam clear det te per semester si 300 rupees vet. Lapen kecho hai pusitame, hadak ke chochedet lote pinangnelo, cholo pute, kecho lote pinangpo. Kecho ta, koson lapu breakfast ta 20 rupees, lunch ta 40 rupees, lapen dinner ta 40 rupees, mane arnisi 100 rupees pensi chok-ik lap. Lapen koson lo, scholarship hai ta facility do. Non kan ma sim example, semester fee lo, 2, 3000 lo per semester. Nang scholarship le nang do pute, la kan ma kechelong bata nang semester kejut lote nang chi-refund thulap titi la. Type C kejoi do. Nangli charlibom un ahut nanglitum ajirpo, jirpi. Mate nangtum along nangli charlidam un ahut, charlibom un ahut. Karbi atum do ma lapen ke ST amonit atum do ma? Neli charlibom ahut ke netum department along ke neli anvet ST ke. Kaprek kaprek department along ke? Department along ta do sitame ara Mizoram, Nagaland, Meghalaya, la Arunachal, la-anchot Karbi pu ke avepin. Sonsi neli thekdam long. Ya, isi abang ke lalo, kechini ta, koson lam, a-knowledge abang ta, chini kachethan abang ta avedet, la koson lam, career guidance abang kave apot ajoine si, la Banaras Hindu University along avedet, main avedet lo. Banaras Hindu University exam pa-clear det pen lote hadak nang department, 140 department do, nangli ninghang lim a-course choose long. Apa, as per nang marks si nang langpo, nang marks dopiklo pute nang science stream ado, science mane la technical a-line dolo, lapen agriculture department a-line dolo, veterinary line dolo, chongvai abang ke chongvai kroi. Dak koson IIT ta do, AIIMS ta do. Ekta facility ke hong damdedet ta chok, isi campus arlo si sob do-ik lap. Interview mentu apor si ke kehang hang? Interview abang ke la abang, interview abang ke CUET pensi conduct kori. CUET main la Central University Entrance Test pu exam lo. La clear pensi, laso a-marks ateng pensi, online along pensi a-course option vangpo. A-percentage abang, marks abang me-olo pulote nangliphan option abang do-ikpikpo. Laso ninghang pensi nangli course abang ta choose longlo. Non in future nangli pilo keklem kemang dothu? Neli non future ke non UPSC pen APSC ansi prepare bom, kori bom. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan message pilo pidam tung ka? Neli Charli ahin pon, keklem ahin pon ta. Non ove kimi aphan ka ne koson lapu ke, kethan kangtung ke, kecharli henat abang ke paphrangpik nanglang. Kecharli mean la BA, BSc det kali, management ahin, financial ahin, corporate, pura administrative ahin at abang charlipik nanglang. La-ansi itum along koson lapu, emethang dak an ma job anta, koson lapu chelong ni. Business ahin punon, management ahin punon, non Karbi Anglong pen bang ko-an dolo nangli chini ateng pute? Itum ajirpo punon ba klembom atum. Arleng aphan ma Karbi, koson Karbi, Karbi Anglong. Neli kechini ateng pute Arleng atum abang ke do ke dolo ta kompik lang. Non do sitame sabso angsong akethe an abang ke avedet. Only la koson lapu Guwahati an le mainly ke la-ansi ledun chot. Ho kangtui Mumbai, Delhi an corporate level an abang ke keledun abang ke komsom asonsi ne chini. Kardom, nanglitum KAT News lapen News Fast channel ahin pen nanglitum neli hem nangkahumri apot neli ning aklong pen choro-iklo. Lalo nanglitum neli sopo aphan lapuson nongme, Karbi Anglong arat aphan nongme nangkevanpipo abang ke neli ning ta arong-ikpiklo. Bihek pen a-oso bor-ipik. Neli somar banghini do, lapen neli chethandetlo twins kacherok. Lalo lasi bor-ipik asarbura le abang ave pusitame, kacharli pusitame, amethang methang si bor-iji, lapen neli bang mate la finance ahin abang si neli bang ke bor-i pidun thekchot, la-iklo, lasi kenangji ason an pusitame thek an ke neli bor-idun-iklo, lapen a-osomar sitame nangbor-ipi-iklo, neli dak Karbi Anglong aphan asonlo ba family along sitame nongmi nangkevanpi thek apot ke neli ning ta arong-ikpiklo, la-anchot. Karbi Anglong arat aphan nangli ahin pen pilo pachini kangtung ke. Non kacharli atum aphan, non generation mate, wala pulo non ove kimi atum aphan sitame, ba non charlibom atum sitame, only non neli sopo thek nangji pu alam kali, kadokave ta lapuson bor-idun te, parents lote ma, osomar arahi, pi apo arahi milai pulote lapuson anongmi ke kadokave ta vanpi thekji ma, ba vanpi unji ma pusi neli ning chethe, lasi kadokave aphan ta lapuson bor-idun hur lonang pusi neli ning kamatha. Penang an ke keduk det ahemtun atum kachingthurji aphan sungpik, osomar kacharliji aphan thek nangji pu, joparni jopadap dode sangse atum lapuson kematha atum do. Lasi halatum aphan nangli ahin pen pilo message pi kangtung? Lapulo neli message kepiji pu abang ke, a-osomar jongsi kacharli aning hang pulo tangte, api apo atum ta support dun-ik nangji. Lapen ako kisuman atum do, api apo le bor-idun sitame a-osomar abang nangtonpikok dokok. Lasi lapu pu pen rahi milai pute ke-un damde ke aveji ma pusi neli ning kamatha dak. Lasi kabor-idun pen ningkan isi le un-e sitame ako aningkan kaprek pen bor-idun te chunji pusi neli ning aklong pen thedam lason. Nangli hem asor komantu aningkan si kachevoi lapen ke, nangli hem asor kachevoi ahut, nangli osomar atum ko-an arta-iklo? Lalo, nanglitum nangkarju pen neli ning sam-iklo. Neli hem asor kachevoi labang ke 2006, lapen dak neli somar, pinso somar banghini angjir mute ave. La banghini atum sarbura kachevoi ahut abang ke arta ke ningkan kep-ik vet lang. Kacharli angdeng ko-an? Kacharli abang ke laso ahut abang ke class 5 si porhibom lang, Don Bosco si pacharlidun-ik. Lapen aphi an ke nangli lok si pacharli? Oh, la-an pen abang ke lalo, JNV entrance patokdun pusitame neli si chethondunlo, chingthumdunlo, bor-idunlo, coaching tame pa-endun-iklo, lapen thu JNV padun-ikdet pen class 6 to up to matric an-iklo. Ladak pen undet pen abang ako so abang mane Darjeeling si charliji pulo, neli bor-ipidun pen hadak Kurseong Saint Anthony, Darjeeling iklo, hadak science stream si pacharlidun-iklo. Pacharlidun-ik pen aphi abang a-oso nangchethan-iklo, commerce si ning hang aret mane B.Com lapen ili Karbi atum kom-o lang mane accountant punoi, finance anatthu punon, marketing, business laso abang ar-i-o pu ajoine ma to tangte ne nangke-force aret ke chokchedetji. Lasi nangmethang ning hanglo pu amatsi ako dak Guwahati K.C. Das Commerce College alongsi alangphan bor-idun pen longdun-ikchitlo. Ladak dun pen dak higher secondary an ke alangphan dak ke ne pacharlidun-iklo. Ladak pacharlidun-ikdet pen aphi ako alangtum kaita online chelangpo, mobile chelangpo, pai ne hadak Banaras Hindu University along Google along search lo tangte compound, campus ta mepik, ha Khasi-Ghat do, ason ason amondir do, ason laso arlo siang ton ta dolap pu. Laso pen mate nang bor-idun non ente ne ke, ke ne toka poisa nangkiri pidun abang chot apot nang bor-idun non pusi pulo, a-oso abang bor-idun pen haladak degree angdeng ningkan kethom, Modern Office Management alang charlidunlo. Hadak charlidun pen neli methang ta dundunlo, thekdun-ik longlo. La ningkan kethom chepa-undun pen la corona ahut ta iduk dopiklo. Corona ahut dak neli abangke daksi dokoklo. Osomar atum abangke haladak si banghini ta dokoklo. Kesung kachetong ko corona ahut thu ke mane ko-ansi chethan nanglang ma pu an. Lalo anke hadak akesung kepho alam neli than-ik nangkoklo. Ilitum aphan, North East atum aphan nangkelang selet pusonlo. Hormu chonam dam sitame, laso ahut toka poisa ta neli ke online ta, anke pothai move, kesung so kalilo sitame, ilitum kachinghon nei, dak Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang, akerap pen, dak angtan kacharli atum aphan, suri kethom inut per head along ke pothai do-ik ne pine, man la neli somar abang akopai. Banghini ta labangso akerap atoka abang long-ikchit. Amatsi laso poisa pensi neli kesung untik la, corona ahut abangke flight aticket enpilo, lata cancel-ikdetlo, atoka ta refund pepinlo lata. Lapen thu ako train aticket en labang ta cancel-iklo. Anke bus pensi Karbi Anglong pen pothaiji pulo, setame labangso bus mane UP, Varanasi along abangke Karbi atum kacharli ave. Mane ing-ar-o ason lone ma koson lone Delhi malom kedo tahaiji, setame ladak mat ke avelo abang ta, location bus setame isi a location kipi do, amat la bus abangke nangdun-ik longledetlo. Aphi thu abangke train pensi vanglo lata, COVID-19 quarantine kepadolok ta Guwahati ta pado-iklang. Ako vanthu pen Polytechnic ta pado-iklang. Polytechnic padodet pen ta ako ladak medical along ta check do-iklang. Lapuson an akesung setame neli Arnam akanghon pen hem chevan-ik longlo, lapen thu result thot setame nangmepi-ik senlo la, degree angdeng setame. Lalo, lapen thu MBA charliji pulo alang, entrance lo tema exam, CAT exam tokdun bor-idunlo. Lapen All India pensi alangli, mane neli sopo abang eligible dunchit. Eligible dunlo, amatsi hadak abang dun-ik longlo. Ningkan hini chepatangdun pen, haladak Mumbai pensi ako alangphan offer nangpi-iklo, flight adam anta kedam kevang setame, government hadak pensi ticket ta nangbook pi-iklap. Ticket ta book-iklaplo, a-oso aphan abang hadak kele pen Hotel Taj Palace along, five star hotel alongsi nangthumdunlo, 2 weeks haladak training enlo. Training en pen chepa-un pensi placement abang aning hang-edetlo. Si North East pen Dibrugarh inut do, mane North East pen abang amat lapu Karbi Anglong amonit pu amat aning chingsam amatsi Guwahati alongsi non amat keklem-ikbom. Reliance Limited along komantu aningkan si keklemdun lapen kopi a-post lo keklem cheng lapen non kopi a-post si keklem la pachini. Neli Reliance Limited mane General Insurance Department along neli 2023 May si kejoin. Mane Mumbai si first joining lo. Joining det pen aphi chiklo jon ejon aphi abangke Guwahati si main posting thulo. Dak neli first kejoin cheng a-post amen ke as a management trainee si join lo. Management trainee join pen neli performance mepik ajoine ningkan isi angbong pen beta hini promotion damlo. Kecheng ke first management trainee pen cluster manager lo, cluster manager det pen aphi location head lo. Location head pen non last abangke non regional head lo, non abangke location tinta state si langbomlo, longthom state si langlo. Anglong arat mate Karbi Anglong arlo angkang arlo penang an amonit atum do je hem konglong pule pudet choklo ba car pule pudet choklo. Adang dang phli namlo pulote ador kejum nai si ri rong ti. Lapen insurance ta ke-en third party si en rong ti. Si laso aputhak nangli kacheprek lapen ke benefit kolo abang si kemeji ma, laso aputhak nangli ahin pen nangthan pame. Neli detail pen explain koripo. Insurance, car insurance along tinta type do. Isi abangke package policy pu ta pulo. Package policy along ke third party plus first party hini dopo. Isi abangke stand alone own damage policy pulo, lake only just first party chotlo. Isi abangke bundle policy pulo, bundle policy ke lake gari kimi namlo, gari namlo pute ningkan kethom aphan third party bundle dopo, lapen ningkan isi aphan first party dopo. Lapen isi non kethek dam along ke ili Karbi Anglong along ke only just third party policy si kori chot titi. Mane la premium abangke komchet titi, apa le he, mainly ke labang ke. Bonsitame langdam-etlo pute third party policy ke langdam pute memedet ason. Non son accident det puson gari methang by chance li pen accident det punon claim kurilote nang reject det titi, third party lo pute. Nang, mane lake invalid pusi pule putar chok. Third party policy ke. Only lake police atum pen chep jokpo la-an vet kapini suli ke. Tame nangli package policy le enlo pute first party, first party mean own damage pulo, mane ili aphanta protection dopo, lapen third party ke bang aphanta protection dopo. Na first party along bang damage along ke claim aphan kosonson of claim ke ahut along pen bang ke si garage ani pon aphan tame helo chet puson bang methang tangka pen adhe ko chislam det titi. Pulo lason ke claim kosonson. First party policy dolo pute sungse policy copy along athak alongsi contact number, helpline number doji. Dak nangli miss call pilo pute within 5 minutes angbong company pen telecalling pen phone nang call po. Gari konatsi doma, surveyor nangtoipo, dak pensi ka claim bang process pitpo. Dak nangliphan nang arjupo kodaksi gari keponji ma. Nearest location Nagaon ma, Guwahati ma, ladak nang arjupo, nangli ninghang pen, garage pen hadak pon pen, nangli kejoi pen claim kuri longpo. Kuri ta hini do, isi bang ke cashless puta do, isi bang ke reimbursement do. Non ilitum ke chininepo gari accident lo pute dak local garage thon nangkokpo, aphi lo pute ke cashless ave pupo, methang poisa pensi chebonai nangkok titi. Pon ke aphi bill kepaklang nangji ason ason dopik. Sitame nangli cashless garage tie up, company pen tie up dolo pute gari kepalut pensi direct si company pensi gari nangbonai pin lapo. Mane thang documentation process ta avelo, ayat ta avelo. Direct within 1 week angbong si gari bang ke ready pit. Tangte nangli non la isi Reliance Limited along keklem dun. Lahai angbong pen kacharli pen danglok, ko-an aningkan nangli kacharli, lapen kedo ketha, kadokave kenangji ason an nangliphan pi pedor plo pule pute choklo. Lapen ke nangli kacharli ahut, komat masi nangliphan nangkerapdun, ba nangli charlibom un ahut, nangli laso aputhak nangli ahin komat aphansi credit pi kangtung? Na anang deng nangkele aputhak. Neli credit kipi kangtung ke neli pai helo, neli pai nangchebor-i pipik, dorde puphe pima nangji ta nangpajoidun ke titli neli credit kipi kangtung ke neli pai helo, neli pai nangbor-i pipik, nangchepaduk pipik, pima kenangji ason, kitap nangji, hormu, mobile nangji, laptop nangji, ason son tame pima nangpipi tong thekthe setame, ayat pen tame nang adjust pipo, nang nampi, lapen family, lapen jirpo jirpi atum ta nang support dunpik.